Iniciamos grabación, Barco de Papel, 5, 4, 3, 2. Te deseo mal, que te hayas marchado. A lo mejor de plano yo no era el indicado. Se fue la posibilidad de estar siempre a tu lado. Y no pierdas el tiempo tratando de olvidarme, porque lo que vivimos no se olvida en una tarde. Y atardecerá para recuperarme. Te van a platicar de mí y van a preguntar también qué fue lo que pasó, si se miraban tan felices y se mojarán tus ojitos hermosos. Te van a platicar de mí, las noches y el sillón aquel que guarda los secretos que solo tú y yo sabemos, y se mojarán tus ojitos hermosos. Y aunque quieras volver, ya no vas a poder. Yo ya te perdí la fe. Te perdí la fe. Corte, muy bien chavos, quedó muy bien, felicidades, un aplauso para todos.